APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti lapen dunmaiphu Rajesh Tisso atum keso kachelang bom along kacherapdunji aphan pura APHLC Howraghat LA Women Wings atum Dongmukak ahithi kulat kachobi atum along kerap kehangpi. Jangmipo niphai 6 arni APHLC Howraghat LA Women Wings atum chepatirpi ponsi APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti lapen dunmaiphu Rajesh Tisso atum kesodet along kacherapdunji aphan pura Dongmukak ahithi along kulat kachobidun atum along pen kerap kachohangdam. Non amat APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti aphan ke Dimapur Nikos Hospital alongsi selang ponbomlang. Lapen dunmaiphu Rajesh Tisso aphan abangke Diphu Medical College and Hospital alongsi selang ponbomlo pusi alanglitum thanpon. Nelitum APHLC asong pen nelitum la LA along chunbang lapen nelitum LA Women Wing atum pen cherapsi nelitum churung damlo, sar atum aphan Angtong Ingti Kathar lapen hala Rajesh Tisso sar aphan nelitum panong pen nelitum khei kachinghon apharman pen nelitum churung damlo. Labangso kerung dam along nelitum hithi along kulat along kedo atum chot ta kali, hithi borwa kevang atum sitame, alanglitum aning aro do pen nelitum aphan Karbi akhei pu kachinghon pen alanglitum inut along 150 alanglitum nelitum aphan nangpajirdun. Lasi alanglitum aphan choropiklo Dokmoka hithi along kulat kebi lapen Dokmoka hithi along, pine hithi borwa nangkuridun atum aphan choropik ano. Bangso asai keklem pon lake Howraghat LA Women Wing samaiphi Risika Milikpi, dunmaiphi Serdihun Terangpi, chunbangphi Sita Terangpi, klembangphi Klirdap Hansepi, Howraghat CC klembangphi Nirola Beypi atum pensi kerung asai dengponlo. Bangso apor ahut APHLC Howraghat LA akongchunbang Robising Ronghang ta chetongdun. APHLC asong mate Central Committee along asong japo atum lamjai sarpo akehai Angtong Ingti lapen ako pini lethot tame, Vice President akehai Rajesh Tisso tame alangli keso cholongloklo lapen Angtong Ingti akehai abangke non Dimapur Nikos Hospital alongsi dolang, avi tame pibomlo pen alangli keso me pakak kelang. Laso apotsi, pini nelitum Howraghat LA along so-arloso klembangphi atum do-an pen chepatirpi ponsi dak Dongmukak ahithi along methang Karbi akulat tin along nelitum kerap kachohangdam keso kerapdunji aphan. Laso kerap kachohangdam along anuttin akulat along sitame kove choyor chot, chungtip chot, ba kopine lo han choyor chot, a-Karbipi ba akulat kachobi atum sitame khei lapen longri apharman alangtum kematha thek apot alangtum sekai si hini vet tame pini ba. Kesodet atum aphan kerapdunji aphan pura alanglitum kerung pon along ning keme pen atangka akerap kipidun atum aphan anta alanglitum kachoro pajirpon. Dokmoka pen Semsing Ingti, Karbi Anglong Live.